Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Ӗҫлӗ хутшӑнусем ҫирӗпленеҫҫӗ. Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ пулать. Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсӗр юлмаҫҫӗ. Тӗп хулари 61-мӗш шкула ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Ӳнерпе ҫураҫнӑ ҫын. Раҫҫей халӑх артисчӗ Николай Григорьев 80 ҫул тултарнӑ. Чӑваш Республикипе Китай ҫӗршывӗн хутшӑнӑвӗсем тӗрлӗ енлӗн аталанса пыраҫҫӗ. Экономикӑра та, вӗрентӳре те, культурӑра та. Ҫитес эрнере пирӗн тӑрӑха Китай ҫыннисен пысӑк ушкӑнӗ килсе ҫитмелле. Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ пулӗ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа виҫҫӗмӗш хут пухӑнаҫҫӗ Атӑлпа Янцзы пӗрлешӗве хутшӑнакансем. Анлӑ ларӑва Атӑлҫи регионӗсен тата Китайри провинцисен ертӳлӗхӗ килсе ҫитмелле. Чӑваш Енпе Китай хутшӑнӑвӗсем 5 ҫул каялла аталанма пуҫларӗҫ. Виҫӗм ҫул вара Китая пирӗн республикӑран пылак ҫимӗҫ ӑсатма тытӑннӑ. Суйфэньхэ провинцийӗнче чӑвашсен кондитер лавккине те уҫнӑ. Паянхи кун тӗлне Шупашкар Аньцин тата Цзилинь хулисемпе ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Пӑрачкав районӗнче Сычуань Чӑваш Ен пӗрлехи инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫӗнӗ йышши выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ туса лартӗҫ. Кунта пурӑнакансене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Инҫетри туссене Раҫҫейри инвестици хывса производство йӗркелеме меллӗ ҫул-йӗр те кирлӗ. Чӑваш Ен урлӑ вара федераци автотрасси тата чукун ҫул иртет. Промышленноҫ вӑйлӑ аталаннӑ ытти хуласемпе, регионсемпе ҫыхӑнтарать. Апла пулсан продукцие тухӑҫлӑ вырнаҫтарма та май пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта иртекен виҫҫӗмӗш ларура Китайри регионсем тата Чӑваш Ен пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен ҫӗнӗ килӗшӳсем ҫирӗплетӗҫ. Ҫапла Чӑваш Енпе Китайӑн суту-илӳ ҫаврӑнӑшне тата та ӳстерме май килӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем тумалла, хытӑ каяша ялсенчен вӑхӑтра илсе тухмалла. Паянхи кун тӗлне регионти оператор 13 000 те 83 вырӑна тасатса тӑрать. Анчах пур ҫӗрте те контейнерсем ҫитмеҫҫӗ-ха. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче лару-тӑру ҫивӗч. Паян яваплисем пӗтӗмпе 18 000 ытла контейнертан ҫӳп-ҫап илсе каяҫҫӗ. Вӗсенчен 3 000 яхӑн контейнерне регионти оператор шучӗпе вырнаҫтарнӑ. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвне пӗтӗмӗшле татса парас тесен республикӑра сахалтан та тата 5 000 яхӑн лапам хатӗрлемелле. Тӗпрен илсен ял тӑрӑхӗсенче. Вӗсенче 11 000 ытла контейнер вырнаҫтармалла. Паллах, вӗсем пурте санитари йӗркипе килӗшсе тӑмалла. Республика хыснинчи 87 миллиона яхӑн тенкӗпе 7 000 яхӑн контейнер туянса лартма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне регионти операторӑн каяш турттаракансемпе пӗрле ҫулталӑк вӗҫлениччен 4 000 ытла контейнер хӑйсен шучӗпе вырнаҫтармалла. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе каяш илсе тухассипе темиҫе проект тӑратнӑ. Ял ҫынни ҫине тӑнипе 3400 ытла контейнер лартмалли вырӑн хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама 105 миллион тенкӗ ытларах пӑхса хӑварнӑ. Унта ял ҫыннин, районӑн, республикӑн укҫи каять. Палӑртнин 70 миллион тенки республика хыснинчен нухрат. Хӑш-пӗр вырӑнта ку ӗҫе усламҫӑсем те хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тӗп хулари 61-мӗш шкулта 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫурчӗ вара 850 вырӑнлӑ кӑна. Ҫавӑнпа та социализм урамӗнчи 17-мӗш А ҫурта, унччен каҫхи шкул пулнӑскере, тӗпрен ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паллашрӗ. Пуҫласа ку шкулта эпир пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Унтанпа пулса иртнӗ улшӑнусем куҫ умӗнче. Картишӗнче паян ир пуҫласа каҫченех юсав шӑв-шавӗ тӑрать. Тавралӑха та тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Тулаш ӗҫӗсем пур пулсан шалтан вара пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетнӗ. Стенасене сӑрланӑ, чӳречесемпе алӑксене пӗтӗмпех улӑштарнӑ. Кунти ӗҫсене пуҫларӑмӑр сентябрь ҫирӗммӗшӗнче. Пуҫларӑмӑр салатма урайсене, хӑмаран вӗсем. Вӗсене салатса питӗ нумай мусор илсе тухрӑмӑр. Куҫа курӑнман ӗҫсем тупӑнчӗҫ унта. Ҫӗнӗрен турӑмӑр бетонран. Вара стяжка туса линолеум сартӑмӑр. Кӑшта плитка сарнӑ. Стенасене веҫех ҫӗнӗрен сӑрласа. Трубасене ылмаштарнӑ пӑрӑхсене. Юлнӑ пирӗн тулта сӑрламалла та ҫулсене тумалла. Ҫулсем вон бордюрсене лартса пӗтеретпӗр ку эрнере. Асфальт тепӗр эрнере. Сӗтел-пукан вырнаҫтарса лартсан паян тесен паян вӗренме май пур классенче. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх палӑртса хунине ҫитес уйӑхра вӗҫлӗҫ. Ҫапла авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ классенчи 500 яхӑн ача ҫӗнӗ корпусра вӗренме тытӑнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тунӑ ӗҫсене пысӑк хак пачӗ. Юлнине вара палӑртнӑ вӑхӑтра тӑсса ямасӑр вӗҫлеме хушрӗ. Виҫӗ виҫеллӗ модельсем робототехника дизайн студийӗ Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн ҫӗнӗ корпусӗнче ачасен пӗлӗвне туптама мӗн кирлине пӗтӗмпех туса парӗҫ. Паллах, кунта ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манман. Ку тӗллевпе шкулта 25 видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Наци проекчӗсене Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑх сыхлавӗнче нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Вӗсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑйпитти ҫынсен вилеслӗхне чакарасси, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӑста кадрсемпе тивӗҫтересси, пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсен пурлӑх никӗсне пуянлатасси тата ытти те. Сывлӑх сыхлассипе ӗҫлекен наци проекчӗсен тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Пирӗн Чӑваш Республики сакӑр федеральнӑй проектран ҫиччӗшӗнче хутшӑнать. Унта пурӗ 10 миллиард та 800 миллион ултӑ ҫул хушшинче Раҫҫей Федерацийӗнчен, Чӑваш Республики бюджетӗнчен, внебюджетный источниксен и ОМС системинчен. Вот кӑҫал, например, пирӗн 2 миллиарда 200 миллион рублей национальный проектсене аталантармашкӑн параҫҫӗ. Эпир вот ҫиччӗшӗнчен илсен, тӑваттӑшӗ вӗсем пирӗн тӗп проектсем пулаҫҫӗ, виҫҫӗшӗ пулӑшаканнисем. Чӑваш Ен пӗрремӗш пулӑшу кӳрессипе палӑрса тӑрать. Республикӑра 528 ФАПран 179-шне ҫӗнетме пултарнӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ 50 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата 26 ҫурт ҫӗклемелле. Тата тепӗр лайӑх ен – сиплев ӗҫне вертолетсене явӑҫтарни. Тепӗр ҫултан вара пирӗн иккӗмӗш пайӗнче, ҫулталӑкӑн иккӗмӗш пайӗнче вертолет пулать. Вот кӑҫта пирӗн йывӑр ҫитме вырӑнсем пур. Унтан эпир пирӗн пациентсене вертолетсемпе илсе тухатпӑр. Вертолетсене анса ларма 2020-мӗш ҫул вӗҫне пӗтӗмпе 6 лапам хатӗрлемелле. Чӗре чирӗпе аптӑракансене сиплекен сыватмӑша кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, юсав ирттереҫҫӗ. Усал шыҫӑллисене йышӑнакан ҫуртра та улшӑнусем пулаҫҫӗ. Онкологи чирӗсемпе вилекенни енӗпе кунта пирӗн пурӗ 7 миллиард та 126 миллион тенкӗ хуратпӑр. Миллиард ытла вӑл каять пирӗн оборудование илмешкӗн. Онкологический диспансерта полностью унта малаштаратпӑр эпир. Пӗтӗм онкологи кабинетӗнче и тата тӑватӑ центр онкологи пулӑшӑвӗ пулать пирӗн. Вӑл Канашра, Шумерле, хулара центральная городская больницӑра, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Унта лекекен пациентсем 14 кун хушшинче диагноз лартса лечить тумашкӑн ҫав кӗске срокра вӑхӑтне исследованисем, обследованисем туса ирттермешкӗн. 2024-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗпе нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттермелле. Пур проекта та пурнӑҫа кӗртни ҫын пурнӑҫне самай вӑрӑмлатма май памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев. Паян пӗтӗм тӗнчере ҫемье уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай ачаллисене вара хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Иккӗмӗш е ытларах пепке ҫуратакансене е усрава илекенсене амӑш капиталӗ пани те пысӑк тӗрев. Ытти пулӑшу та курӑмлӑ. Ҫемье пурнӑҫ тыткӑчи. Вӑл кӳрекен ырлӑхпа халӑх йышӗ кӑна мар, патшалӑх халӗ те тӗрекленсе вӑйланать. Ҫакна тӗпе хурсах ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 453 000 тенкӗ. Иккӗмӗш е ытларах ача ҫуратнӑшӑн е усрава илнӗшӗн амӑш капиталне илме май паракан сертификат ҫемьене самай пулӑшмалла. 2007-мӗш ҫултан ӗҫлекен федераллӑ программӑпа килӗшӳллӗн ку таранччен республикӑра 89 000 ҫемье ҫак пулӑшу хучӗллӗ пулнӑ. Мӑшӑрсенчен ытларахӑшӗ сертификатпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр туяннӑ чухне усӑ курать. Ачан вӗрентӗвне е амӑшӗн хӑйӗн пухӑнса пыракан пенсине ӳстерме яни те тӗл пулать. Пӗлтӗртен вара иккӗмӗш ача ҫуратнӑ е усрава илнӗ ҫемье амӑш капиталӗнчен уйӑхсерен адреслӑ тӳлев илме пултарать. Анчах ку ҫӑмӑллӑхпа сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫеҫ усӑ кураяҫҫӗ. Чӑваш Енре вӗсем 562-н. Раҫҫейре амӑш капиталӗ ҫинчен калакан программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри ҫемьесене 24 миллиард тенкӗ ытларах пулӑшу кӳнӗ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Асӑннӑ программа тата икӗ ҫула тӑсӑлать. 2021 ҫулхи раштав 31-мӗшӗччен ҫемьесем унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ӗмӗр ирттересси уй урлӑ каҫасси мар теҫҫӗ халӑхра. Чӑн та, пурнӑҫ яланах пӗр тикӗс килмест. Темӗнле пулсан та ҫемьепе, йышпа ҫӑмӑлрах. Умри йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр ӗмӗре пӗрле ирттерекенсем тӗрӗссипе телейлӗ. Тӑвай районӗнчи Ураскасси ялӗнче пурӑнакан Никифоровсем шӑпах тӗслӗхлӗ ҫемье. Вӗсемпе ҫывӑхрах ман ӗҫтеш Олеся Русакова паллаштарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан Владимир Николаевичпа Алина Николаевна Никифоровсем юнашар ялсенче ҫуралса ӳснӗ. Пӗр шкулта вӗреннӗ ҫамрӑксем малтан пӗр-пӗринпе хутшӑнман-ха. Ҫитӗннӗҫем вӗсене спорт туслаштарнӑ. Шкул пӗтерсен Владимир инженер, Алина медицина пӗлӗвӗ илнӗ. Кун хыҫҫӑн вӑхӑта сая ярас темен вӗсем, пӗр тӗве чӑмӑртаннӑ. Кӑштахран Анжелика, унтан Ольгӑпа Глеб ҫуралнӑ. Пушӑ вӑхӑтра мӑшӑр халӑх театрне ҫӳренӗ, чылай сӑнар калӑпланӑ. Сцена ҫине мӗн пӗчӗкрен ачисене те кӑларнӑ. Ман ҫине вӑл малтан пӑха пуҫларӗ. Вара куҫ хыврӗ вӑл. Вара эп те ун сӑна пуҫларӑм. Ыттисенчен темле уйрӑлса тӑратчӗ вӑл, ыттисем пек марччӗ, ҫепӗҫчӗ. Чун киленӗвне Никифоровсем ҫӗр ӗҫӗнче те тупнӑ. Пахчи тӗлӗнмелле пуян вӗсен. Мӗн тӗрлӗ тӗм ҫук-ши кунта? Йӑран тулли ҫимӗҫ. Ҫӗр ӗҫне юратакансен алли ҫӑмӑл, йӑлтах ӑнса пулать. Ҫемьере пурте чечек кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене тӑрӑшса пӑхни алӑк урати урлӑ каҫсанах сисӗнет. 2 гектара яхӑн уйри ҫӗр те пушӑ выртмасть Никифоровсен. Унта та темӗн тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Ҫын вӑтӑра ҫитет хӑйӗн тавра курӑмӗпе пурӑнса ӳсет те уна ылмаштарма, тепринпе пайлама уна йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫамрӑкрах чухне ҫав тавра курӑмӗ, пурнӑҫӑн тытӑмне пӗчченех хатӗрлесе ҫитериччен тепринпе пайлама вӗренни ман шутпа лайӑхрах пек. Пире ҫавӑнпа та Алина Николаевнӑпа питӗ ҫӑмӑл пулчӗ малтанах. Эпир пӗр-пӗрине Эсир ӗнтӗ шкул сукмакӗнченех пӗр-пӗрне паллатӑр та ӗнтӗ. Ҫапла эпир пӗрле йӗлтӗр пире ытларах йӗлтӗр спорчех туслаштарчӗ ӗнтӗ. Пултаруллӑ ҫемье конкурссене хутшӑнма та вӑхӑт тупать. Ӗҫри, спортри ҫитӗнӳсемшӗн чылай хисеп хутне тивӗҫнӗ мӑшӑр. Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра та палӑрнӑ вӗсем. Ялта, районта Никифоровсемсӗр пӗр ӑмӑрту та иртмест. Аслӑ хӗрӗ Анжелика 2016 ҫулта районти ӑмӑртура пӗрремӗш вырӑна тухса Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнма тивӗҫнӗ. Ольгӑпа Глеб та унран кая юлмаҫҫӗ. Хисеп хучӗсем купи-купипех пухӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев, Валерий Резюков. Никифоровсен ҫемйипе тӗплӗнрех кил ӑшши кӑларӑмра паллашма пултаратӑр. Вӑл Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирне ҫитес шӑматкун. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче, 18 сехет те 30 минутра эфира тухать. Чӑваш культуринче паллӑ пулӑм РСФСР тата Чӑваш СССР халӑх артисчӗ Николай Григорьев 80 ҫул тултарчӗ. Николай Даниловича хӑй нумай ӗҫленӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чысларӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Николай Григорьев Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ытти нумай артистсем евӗр ачаранах театрта выляма ӗмӗтленмен вӑл. Ҫитӗнсе ҫитсен шӑпи хӑех ҫак профессие алла илме пулӑшнӑ ӑна. 1966-2002 ҫулсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче артистра ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен, чӑваш авторӗсен пьесисенче тӗрлӗ сӑнар вылянӑ. Театр ӳснӗ вӑхӑтсенче Николай Данилов директор пулнӑ вӑхӑтсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та сире каласшӑн чун-чӗрери тав сӑмахӗ. Эсӗ ҫакӑн пек пулни вӑл пирӗн халӑхшӑн питӗ те ҫӳлтери шайра пӗлтерсе тӑрать. Николай Данилович Чӑваш патшалӑх академи драма театрне 20 ҫул ертсе пынӑ. Ҫак тапхӑрта пурлӑх енчен те, пултарулӑх тӗлӗшӗпе те пысӑк ҫӗнтерӳсем пулнӑ кунта. Кӑнтӑрла директор пулса ӗҫленӗ, каҫхине тухса спектакльсенче вылянӑ рольсем. Тата пӗчӗк рольсем те мар, пысӑк рольсем вылянӑ. Халь, паллах, ун пек тума пултараймастӑн. Мӗншӗн тесен унта пӗр енчен сывлӑхӗ те кирлӗ, тепӗр енчен вӗт-ха вӑл пачах урӑхла япала. Директор и актер. Актер тухса вылять вӑл чистый творческий. Вот. А директор вӑл хуҫалӑх ертӳҫи. 80 ҫул тултарнӑ пулсан та Николай Данилович хӑйне 18 ҫулти каччӑ евӗр туять. Ҫамрӑкранах спортпа туслашнипе кашни ир чупма тухать. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче пулас актерсене вӗрентет. Ҫамрӑк артистсене ӗнтӗ лайӑх выляма сӗннӗ пулӑттӑм. Хура кураксем! Шап! Николай Данилович мӑшӑрӗпе Нина Григорьевнӑпа сцена ҫинче вылянӑ чухне кӑна вӑрҫӑнма пултараҫҫӗ. Ахаль вӑхӑтра шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.